Monchwe omorigereria na gokwaneria ndonsi ase oberete ase marogoba ya bono chingaki chinde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya ense eyemo ya bono marogoba namange abere kagokorekana inyora bono rituko neria Jumaine riboigore rituko ritang'ani ase omotienyi o kabere omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere ase rituko ria rero namange akorekana Inyora buna nigo ebinto bigenderete gokorekana IEBC gegendererete kobarikia abanto ime y'ekaunti ya Nyamira nigo bono baimokia egetambo kero koenda ase chinka chi'abanto erio koeneki buna nkoriki bare abanto buna abaaki chikura. Naboigo inyora abaremi korwa ase ensemo ya Nyamache nigo babwate egeikaro ki'amatuko abere gosemigwa enchera y'ogokinia rigesa riabo naboigo Buna bakonyara kogendereria gwekinia ayio amo nayande amange, nakwarigane nkomanya ase enchera y'oboikeranu erieta riane nkorokwa Vincent Onyancha. Igo togochaka noroboti rogoichania korwa ase ekaunti ya Kisii maega y'abakegora batato ensemo ya Sameta ase ekenyoro kia Kiamwasiori ensemo ya Mokwerero ime y'ekaunti ya Kisii bagenderete korigigwa maega y'okomoita omogaka oyomo gokwa rituko ria Jumapili obwate emiaka emerongo etano nomo Gati y'abamura abwo batato iga egotemekana buna oyomo oyio nyagosira nise, ekero keria eserekari egendererete kobarigia buna omoriki oito Brian Sagini Sena agotomanyia. Abasae batato gati yabo omomura o nyagosira nigo egotebekana basoete ase enyomba ya nyagosira goetera edirisha rituko ria Jumapili botuko, abwo ase bamotigerete nyagosira chingoma chintindi chi'emioro ase ebigoti, amagoko naboigo chimbaru, Abwo ase abaamate batemete komominyokia nyagitari, korende bakanyora osirire. Sasa asubuhi ndio kuamkia tukasikia ati kuna anko yangu hapa tena amekatwa. Kukuja hapa tukapata ukweli nyumba imepomolewa, damu iko hapo, ameshachukuliwa mochari. Umati ikasema sasa ni kutafuta hiyo kijana. Kuna mshukiwa mmoja anaitwa Gitaro mwenye alionekana naye akitembea naye hiyo jioni. Tukaenda mpaka kwake tukampata kwa, kwa nyumba yake tukamleta. Kufika hapa akaanza kusema yeye hakuwa, lakini jamaa anatembea na panga, hata huwezi tuma mtoto kwa, kwa shule ama kwa soko kosi ni mtu ambaye anatishia kijiji sana. Koreng'ana nabanyakenyoro, nigo momura oyio okorerete ise ayio, abwate chimbwa chimbe na nigo konya bachandaine na ise. Ni mtu ambaye anatishia kijiji sana. Sasa sisi ile tunataka Mr. Matiang'i atusaidie na security yenye inatosha kosi hata machifu wetu hapa tunaona kama kazi yao hatujui. Kosi hiyo kijana amekuwa anatishia watu hapa, kikosana naye kidogo anasema nitakukatakata. Unaona sasa vile amefanya familia yake, familia yao, babaka amekufa juu ya kitu kidogo. Yeah. Hata sisi tumeshangaa kama ni maneno mengine ilikuwa ndani, si wangekuja pamoja waelezee watu wako hapa, hii shida itatuliwe. Nigo abanyakenyoro b'ensemo eyio baimogetie egetambo ekero ki'ogosamba na gosaria chinyomba chi'abakagerwa abwo, abwo goikera bono nigo bagetembuna na nigo bagendererete korigigwa. Ndio sasa raia ikakuwa na ikashikwa na hasira ikaenda ikachoma nyumba ya huyu jamaa. Jamaa tulitafuta siku mzima akakosekana, tukaenda mpaka Itumbe tuende tuulize kama tubewa security kwa hii kijiji kwa sasa tuwezi kaa na uoga. Jamaa anatembea na panga hata kijiji kila mtu ako na hasira sana. Naomba serikali itusaidie security kabisa hapa kwa hii kijiji yetu. Erieta riane Brian Sagini Isena. Gotigana na Brian Sagini Isena nigo bono tokomera na Job Mahangi korwa ase county ya Nyamira ekero agotomanya buna ekero keria ase ekeombe kiobochori ne chimbibe IEBC bagendererete kweri ase korika abanto buna bakichikura nigo bono yababetereire kogenda goika chinka chiabanto nyene Erio konyara kobarikia abanto buna abakichukura ase ekerengo buna abanto abake nigo besokire ase ekaunti ya Nyamira kwerikia buna abakichukura oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. So we are going to have a 2 days training just as you have seen targeting men to equip them with the information, adequate information and knowledge. Na ayio kagendererete abaremi korwa ase ensemo ya Nyamache ime y'ekaunti ya Kisii nigo bagendererete na konyora amaigerio anene igoro y'enchera y'okorwania na kogikeria obonire bw'ogenka gender based violence naboigo okonyora amaigerio naki bagokinia rigesa riabo omoyega okorekana amatuko abere rituko ria rero naboigo ne rituko ria nkio omoriki oito Stephen Ndemo namange. So we are going to have a 2 days. training, just as you have seen, targeting men to equip them with the information, adequate information and knowledge on issues of sexual harassment and gender-based violence. Ring'ana eri ritegete risomigwe, abagosomigwa nabo bagende korisomia ase abanto ba isiko. Ase rituko ria rero twachire goseminaisigwa igoro buna tobwenerete komenya buya ase enka, omogaka na omong'ina, buna tobwenerete koonia echae yaito buya, tonyare korenda eng'encho engiya y'okorenda echae, tobe togoorokereria abaremi bande buna bakorenda echae yabo buya. Gati y'abaria bagosira omoroberi oyo namo nobomo bw'ense bwa United Nations, UN Women, Unilever Tea na KTDA Foundation, abwo barengete goikeria ebituo bitano bi'okwegeria ime y'ense ya Kenya. We are very grateful for the KTDA Foundation to have been picked Nyamache among other factories which are Kianjore in Nyamira, Chelal in Kericho, Kobel in Bomet and Theta in Kiambu. Ekiagera ng'a abaremi baito mbaigwanaini korwa chinyomba, echaye nabo erabe tetorwa. Igo totagete kobeka omorembe ase chifamiri chiaito, ase abaremi baito, ekiagera onye mbabwati morembe ntokonyora chae, onye mbabwati morembe ntokonyora good quality of tea eria totagete. Orogongo rwa Gusii rwasabirwe kogora amachani aroseiri Gusii, abwo ase efactori ya Nyamache yaonia amachani ekerengo gia inse mono, getaetanete chisiringi chilifu chimia isato omwaka oete ase riraba ria Gusii. And we appeal to our farmers to make sure that they buy Nyamache and they consume Nyamache tea. Tiga naintwe toba abanto bakonyegora, ekiagera eyio iga erabe enchera eyemo y'okoonia echae yaito. Ninwe buna abaremi, na intwe tobwaterane, tigere echae eche efactory, ekero ya ekero yaikire efactory esegwe buya, egende echiro, etoretere chibesa. Nigo bono ekeombe gia Kenya Tea Development Agency Foundation gekobwaterana nabaremi korwa ase ensemo eye ya Nyamache Sub-County bachakire bono omoroberi bw'okobaorokereria abaremi b'ensemo eye chinchera chia bene baraneki buna ngokora bare chisegi chi'egenka echio babwate ogosemeria buna chirachi gokonya ogokina gw'ekemeri gi'echae na obooni bwaye ase ensemo eye ya Nyamache, Bobasi na Kenya ase oboagare. Ginkoripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase efactory ya Nyamache egotoka ime ya econstituency ya Bobasi ime ye county ya Kisii. Erieta riane Ndemo Stephen. Mbuya mono Ndemo Stephen. Gotigana nere omosae oyomo bw'emiaka yegotoka gose yaigatwa korwa ase ekenyoro gia Kebabe Bogisero Kitutu South ekaunti ya Kisii oyio obwate omochando bw'obongo ororokane bono kobwena nigaganirie obokonyi na gosirwa ase okonyara gosira ekiago kiaye ki'oboteri Sara Nyarangi Ontinta igaikerana ase enkeyo na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Omochando bw'obongo ngati y'amarwaire agochanda mwanyabanto b'ebigori ang'e bionsi. Ase ekenyoro gia Kebabe egotoka ase ward ya Bogisero econstituency ya Kitutu Chache South, omosae ase erieta Costa Mageto nigo abwatetwe noborwaire obwo omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere buna akoerera. Narwarete omwaka oria oetete 2020 omotienyi o saba, tarehe isini na moja. Goikera bono iga nangocha kwemanya inche ning'o. Omogano one natebirigwe, bono ngonya ko understand inde. Omong'ina Calista, mama omwabo Costa, oyoerera igoro y'obogima bw'okorenda omwana oye. Buna omwana oyo akwanire noyone, naya naeteire inche buna omoibori, ngwakere egetaseni eke giaito Ndizi TV ng'a mbuya mono, ase eng'encho mwachire ase enka eye yane, gocha kondemeria omwana oyo buna eresa korwa abwo buna arwarete okorwara kwaye. Noko nakwo okoboria kw'ababere abwo ase abarai nomogusii bwensi. Omochando oyo tari ogocha tari tari ogwancha omagocha, yaani ogocha accidentally. Ase baria mogotumeka amariogo ya oko ogotindia, omochando oyo ngoto nkoro, ase baria mobwate ebirengererio ebinge, omochando oyo ngotoka oro. Ninganetie obokonyi barabwo, ase ore mono mono incoming governor Simba Arati, incoming senator Richard Monyonka, nkogania monsire, nonya sinatigete esukuru bono na nabwenire ngonya kobwena ande, nkogani monsire nabo ngojoin nonya ecollege, gose epolytechnic, nkore egasi ende era era erage, ekiagera naberire isiko mono gasi ngokora. Naende ng'enderere kobera iga, naende bado nabo konya nachakire korengereria korwara. Ngosaba onde bwensi oyondigereretie ase egetaseni giaito Ndisi TV, igo obokonyi mwana oyo atagete, monyare komokonya gaki momonduse risiko iga iga, anyare koenda ekorechi eyio yaye, nonya na ogotera ngotera are buna aterete aba MP, egere monyare gonkonya. Egere mororere Costa amabera, egere endoto eye yaye abwate, anyare goikerana ase eng'encho kang'eire, buna inche omoibori, tingonyara komera bokuma. Boigo botuko, korende nanya gotimoka. Aye Nyasae one, nigo nkorera ase omobaso. Mwanche omorigereria bono naro ayio omong'ina Calista, oyio ore mama omwabo Costa. Costa nere omwana obwate omochando ake bw'obonko, lakini onyarire gosanga amo naintwe aria agwetera korenda omwana oye. Oinyore omwana oye nabwate ekerenga gi'okogenderera namasomo aye, gose gocha gokinia ekeegwa kiaye abwate ki'oboteri, abwo ase asabire ogosaba korwa ase ababwatani abaya gose abanto b'omoyo omuya, banyare koba bagosoa ime na gokonya efamiri eye y'omong'ina Calista. Korwa Ndizi TV, inche Nsara Nyarangi Ontita. Mbuya mono Sarah Nyarangi Ontita. Bono gosuka gochia ase ensemo ende, abateneneri b'obochenu korwa ase ekaunti ya Migori nigo batebire buna omochando omonene babeire bagoetera anene ase okoenana echanjo ya Covid-19 nkorwa ase oboteneneri bwe chisukuru ao ao igo batebire buna Chisukuru ao mbari gwancherana abana koigwa echanjo ya Covid-19 egento bateberwe buna kegendererete koremaria abanto abange gotanyora echanjo ane nabana b'esukuru ase ekaunti eyio ya Migori. We are getting particularly from some stakeholders like schools. At the county level we have sat as a steering committee and had a, a meeting with, with very clear strategies and uh, targets. So um, one of the challenges we have met in the field is from the schools. We've had some schools that are not supportive of the exercise, even after the directors, both TSC and education, made a communication, which communication was sent to them and even shown to them by the teams that are going out. Na omoriki bw'ekiombe ki'abakori emeremo Koti Francis Atwoli nigo bono arorokane komochia omoroberio bw'omorai bw'ekiama kia UDA boigo ore omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto ase eganga yaye y'ogochia gokinia uchumi gochakera ebirongo bia inse gocha igoro gose bottom up economic approach. Koreng'ana na Francis Atwoli nigo atebire buna Chibesa chi'abanainchi nachio chirache gotumekwa ase ogoikerania omoroberio oyio ase amochirie omoroberio na goteba buna tori gochia kobakonya Abakenya bonsi. And when you heard him talking about economy, economy, economy all the time, it means if he would have become a president, he will use you people, he will enslave you to grow his economy. And he is to World Bank and IMF. He cannot be the best president. I said it earlier. Told them. Yeah. So if he wants to grow economy, it means he will misuse you to grow his economy. He will use those people because there are no poor people all over who have grown or who have put mechanism in place to spur economic growth. Na omoteneneri ase ensemo y'ebinywewa ime y'ekaunti ya Murang'a Joseph Mbahi nigo arure ogokura ogotindi gochia ase chinyomba chi'okwegokia naboigo chiri chikoni ebinywewa bi'ogotindia ase ekaunti eyio. Nigo atebire buna barorokane bakobuna amachiko abwo ase abande bakoigora ense eyemo ya bono mambia ase korende lesesi yabo ekoenekia nigo babwenerete koigora gochakera chinsa ikomi nemo chia marogoba. Igamente goteba buna ase amatuko amaege ensemo eyio nigo yarorokane gotwara abanto bare abange bakonywa amarwa gose aba gose baria bagotinda, egento atebire kiachakire kororokana naende ase ensemo eyio. Nigo chingaki echi akurire abanyene emebaga naboigo chinyomba chi'okwegokia, mbachie koimokia egetambo keria egetindi ase okobarochera esese chiabo, onye bagochia gotoka bakobuna richiiko ritakeire ase ekaunti eyio ane ase ensemo y'amariogo ayio y'ogotindia. If you, if you, if you go around Murang'a County, you will start seeing one or two young men now on the ground because of alcohol. As early as even 7 a.m., 9 a.m. I want to say this about that issue that if we realize any bar is the one selling alcohol to those people at that time, where the license dictates that you sell alcohol from 5 p.m., we shall take up that license. And I want to request the Bar Owners Association with the leadership of, um, of the chairman that you help us to get those people who are doing the wrong things. Some businessmen because of greed for money, they have resorted in doing um, monkey business, as you may find a wines and spirit which is supposed to be doing wholesale, they are doing retail. Some of them are even opening bottles and, and, and giving drinks in glasses. Some of them have started even operating like bars, which is not allowed. And I want to say here and very clearly, this message needs to go specifically to the people who have been licensed to sell wines and spirits. In Murang'a County, we don't have a retail wines and spirit license. Gotigana noroboti rumure bwe kyama kya ODM Raila Odinga nigaikerana ase kaunti ya Nyandarua ase ganga ya yeyokoendera koraria korigia ekerogo kia oburayi bwensa ase obochori obone bogochi gokorekana omotienyi gatano gatato iga omwaka oyega bwechiri bubere na mirongo ebere na ebere. Raila akagokwana korwa ase ensemo eywo nigo ateba buna goetera Azimio la Umoja nigo agochi kobwatania abakenya bonsi. Nigo chingaki echi ateba buna ntwanya gotwara obogesa kwa ase ense ya Kenya ekera mono anyara korigereria obuya na obwamato bwarenge egati yoyo kabere osoyobete omurayi omotang'ani bwense ya Kenya gose Jomo Kenyatta naboigo na Jaramogi Oginga Odinga ase ateba buna igo babwate obwamato obuya nonye ogoetana kwarenge aroro igo kwarenge egati ya barobwo boka obwo naende bwarenge bwarengete amang'ana a siasa korende iga ateba buna ebisaku ande na egesaku kia ensemo ya Nyanza naboigo na Central nigo batigarete koigwana goika bono. Tutaunganisha Wakenya chini ya azimio la umoja, chini ya azimio moja. Mara ingine miaka 20 na kitu nilikuja hapa kufanya kampeni mwaka 2002. Wakati hiyo Nyahururu bado ilikuwa Nyandarua. Nilikuja kufanya kampeni kwa mzee Kibaki. Wakati hiyo baba mimi kusema Kibaki tosha, na nikaongea. Wakati nilisema Kibaki tosha, Nyayo alisema Raila amekwisha kisiasa. Hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura kwa Mkikuyu kwa yale sababu ya yale ambayo yalifanyika kwa baba yake na Tom Mboya. Mimi nikaenda nikakaa na wazee wa Jaluo, nikawaambia hakuja kuwa na vita kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Ile tofauti ilikuwa kati ya Jaramogi na Kenyatta ilikuwa ya kisiasa, sio ya kikabila. Mfuasi wa Jaramogi kamili ilikuwa Bildad Kagia, Mkikuyu, na mfuasi kamili ya Kenyatta alikuwa Tom Mboya, Mjaluo. Kwa hivyo that was an ideological difference. It was not ethnic. Na chingaki echio ogoichana nigo kweneke ase ekegambero kia milimani maiga yomusubati omo wesokia na komochia ekegambero ekio buna igo kegenderete komounireria ase ogotanyora obosibori bwaye amo na oboene bwaye koreng'ana na Jane Mugo niga amochire ekegambero ekio ase agoteba buna maiga yokorikia amamocha anyarete gakwabwaterania abakagerwa abo banyarete bakomochorera na komochanda goikera bono iga ataranyora boene bwaye. Nigo chingaki echi boigo arorokana kobamochia abarikia amang'ana ase ganga buna nigo babwaterana amo nabakagerwa abo ase okobeka amang'ana atabwenereti. Nigo chingaki echi Jane anyarire gakoboria ekiombekari kiokora obotuki na obosani boiga ensemo ya DCI gosoa gati na komokonya eria anyare konyora oboene bwaye. Go in the record I was killed fighting for someone. And the DPP Inspector General wrote the letter saying that police is an investigation. Now the same police has become the IO. How can a police officer you investigate over a case of corruption? No, he's the IO. Is it possible? The woman who is a witness, the father was jailed in this court because he caught somebody 14 billion. And the same court is the one that jailed the father. Imagine. Court yenye ilifunga baba, msichana wake ndiye complainant in this case. Imagine alifungwa na the same court. Is it possible? Court inafunga mtu, the foreign man, msichana wake anakuja kama complainant na state counsel anakubali transit kama hiyo. Then you telling me to keep quiet. For how long will I suffer? That I go to jail? Why did I die? Fighting for Kenyans, fighting for my rights. We can't keep on fearing. It's not fair. It's not fair what I'm being done. I'm innocent. 2019. I've been bringing money. I've been paying money to lawyers. I've been coming to court. Nothing happens. And they don't. Gotigana noroboti orwo nigo bono ebikore bi'abana ane ase ensemo ye chisukuru bagendererete konyora amarita agenkio ande ase ekaunti ya Turukana. Kobwatekana amenyi b'ensemo eyio nigo bono bagania serikali koimokia egetambokero kiaba ase kia bwango ase abakagerwa baria bagoikerana eng'ana eyio kobwatekana buna nigo bigendererete komenta rituko gochia ase erinde. Our girls were out of school, one because of poverty, two because of the retrogressive cultural practices and norms, three because of the corona, the, the pandemic, and lastly because of the food situation in Turkana. We, we have those challenges and somehow the girl child is more affected than the boy, the boy child. Able to conduct a case study and a data mapping that shows that a lot of child marriages is happening in Turkana County, and these cases go unreported. Monchwe omorigereria ayio amo nenda mange chikoraga isato chia bono botuko naende buna botambe ningirane ase emesa egenyare gokomanyia ase riboa na kogosansamoranera buna togenderete gokwariganeria korwa ase emesa yaito ya amang'ana amaya ayio nonkonya na cheraga abwo korende inyora buna chitariki buna echia rero omotienyi buna oyo rero ase omwaka bw'elifu eyemo chimia isano ibere emerongo kianda na etato 1793 egento giakorekanete nkeri buna ense ya France nigo yararetie bene Ogochakigwa gwe chisegi gati y'ense ya ense ya Britain naboigo n'ense ya Netherlands. Ayio nayakorekanete engaki eyio tariki buna echia rero omotienyi buna oyore. Tomerane ise togenderera gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogusi ase emeroberi ekobwatia inchera nabo gotonyora ase ensemo y'emitandao ensemo ya Facebook buna Ndizi TV News naboigo ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News. Eritina nenkorokwa Vincent Onyancha.